apha uPawulos apha uverse 5. Onjalo ke kuzo zonke izinto sendizibalile ndithi ndazi umuntu obuKristu, nothi le sikuyo ngoku singayaziyo nathi. Onjalo ke onjengalo ndandibonile ndiyakuqhayisa ngaye, kodwa andiyikuqhayisa ngokwam nganto ikum, ingaba kungokokuswela kwam amandla kodwa. uPawulos apha senikezele, sezibona ephelelwa ngamandla. Ubhuti beshumayela emveni kwam unixelele umbhali bambhali na, wanixelela iileta zaseBhayibhileni. uThixo akafuni into yokubana zesimane sisithi intombi eyayinothombe legazi. Sithini thina ngoku? Asinalo ithombe legazi ngoku. uThixo usinikile oogqirha ukuba uzuthi xa unethombe uhambe uye kwagqirha. Into esinayo ithombe lethu legazi ngoku, uthe usista sithandazela i-unemployment, wathi sithandazela i-corruption, sithandazela i-depression. Ndazi umntu obuKristu eyiminyaka eli-14. Ndazi utata wase-Losaba owayesithi xa usonakala athi hayi. Ndazi umama wase-Losaba okwakuthiwa ngoomama bomthandazo. Ndazi izaziso zase-Losaba ezazixoxwa ecaweni, kodwa ukulwambiko enyameni. Ndiyazi izwi lithetha ngobabam, kodwa uba asiyazi uba ukuthini ubabam, sizawuphuma sisitha sivanga uba kusithwalela. Ndazi iigilders ezazisehla zisenyuka apha kule Losaba, zifuna into ezingayaziyo phandle, kodwa uphakame umntu onganxibanga nonxiba kwifellowship athi ayikho le nto niyenzayo. Namhlanje sizolile sonke thina bakhoyo, sihleli phantsi, sidinga umntu ozawuthi ayikho le nto niyenzayo. Sikhona singekho, asizazi thina uba asikho, asizazi thina uba sikhona, ngenxa yolambiko olusenyameni olisifikele sonke. Athi apha kuverse 7, kwathi ukuze ingaziphakamisi ngokungaphezulu ngenxa yezityhilelo ezincamisa, ndanikwa uviko enyameni, isithunywa sikaSathane, ukuze sindintlithe, ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu. Ndithe xa ndiqalayo ndathi utata uMakhubalo uza kuthi imoto emileyo ayikhonkothothwa zizinja. Silapha siyile Losaba ngobuThixo usithumele isithunywa sikaSathane ukuba sisintlithe, wenzela uba azathi xa esithi ithe yona kum ubabalo lwakho lukwanele, kuba amandla am azalisekiswa ekuswelekweni kwamandla. Xa ke thina singakhange silufumane ulwambiko lasenyameni, ngawaphi la mandla azawuzalisekiswa ekuswelekeni? Kukho into elulambiko olukhulu ebomini babantu abatsha, umzali. Uthi umzali sizelwe sibayi-5,
umzali encokola nomnye umzali athi intombi yam ngugqirha, intombi yam nguyesi, kubekho lowo ke usigqibe ukutya phaa endlini. Bayaphi naba bazali babesithi intombi yam ngunesi, intombi yam ngugqirha, kodwa ndicela nimthandazise, niphakamise lo usendlini. Kodwa bazali into enisicinezela ngayo, uthi ngoku kufika umntu apha, uthi khawuphume wena kuloo room uyokwenza ithi ngoku uhleli ungenanto kwenza. Awundithumi na uba masesendihlala, ndihleli ndingulowo ndingenanto kwenza, ndihleli ndingulowo ndingabalulekanga kuwe. Andiyazi noba niyayazi na into yokuba as much as uba sithi siphile la maphupha ethu, ndingalifumani iphupha lam, kodwa ukuba umzali wam akanelisekanga ndim, nelo phupha lam ndilifumeneyo alithethi nto. Bayephi na oomama bomthandazo? Bayephi na oomama ababethandazisana? Athi umntu xa sithi ndifikelwe luviko enyameni, athi axelele esasikuko isayolo besifunde kulokuqala, kuthiwe phayana amadodana angatyhafa, abafana bakhubeke bawe, kodwa abo ke bona abathembele kuYehova ohlaziyeke emandleni. Xa sithatha into zecawe siyozixoxa kuWhatsApp, ngawaphi la mandla esizawahlaziya? Ngoba into endizawuyenza phayana ndizawubhala le ndlela ndiziva ngayo, kodwa wena uzayifunda ngale ndlela ufuna ngayo. Uhambe uyokhathaza utata ugosa ufefekazi, umkhathaze ngale ndlela wena uyive ngayo. Azoma apha esicacisela ngesaziso senomsindo kakade, ngoba kaloku ebesithi uyalungisa, kodwa wena uhlelela ukumchitha, uhlelela ukumbuza into yokubana ebengazazi na uba uzazoma apha azocacisa nge-special effort, ebengayazi na uba i-Losaba yaphela. Kutheni ezosoloko esixelela ubana abantu abekho asikwazi ukwenza nto? Umchithelani umntu? Yintoni wena elapha igalelo unje ngoku sinolulambiko sonke ukuze silubone olu babalo lukaThixo? Wena wenza ntoni ngaloo nto? uThixo ukunikile amehlo uba bona nali lwami, mna ndiboni, ndinguPawulosi apha, ndiphelelwe ngamandla, ndinikezela. Yintoni na ungandikhumbuzi ngale vesi ithi namadoda angatyhafa, nabafana bakhubeke bawe, kodwa bona bathembele kuThixo bayokuhlaziyeka emandleni, ngokuba ubabalo lwakhe luswanele. Yini na ukhokhelise into yoba mawusichithe? Ekupheleleni kwakhe ngamandla uPawulosi uthi xa egqithayo, ngoko kokukhona sendiya kuqhayisa kamandi kakhulu ngokuswela kwam amandla. Sendiya kuqhayisa kamandi kakhulu ngokuswela kwam amandla. Ngokuthi kuvumele uSathane into yokuba andintlithe, wazivumela iinkqwithela zomhlaba ukuba zindifikele, wabavumela abazali bam ukuba bandijikele. uThixo uvumile ngam uba mandibe ngumzekelo, uThixo uvumile ngam uba mandibe yi-motivational speaker. Besingasoze sibe nazo ii-motivational speakers xa ulwamviko enyameni belungekho. Ibingasoze ikhule le-Losaba xa ulwamviko enyameni lungekho, ngokuThixo ufuna ze sithangena kulaa mnyaka
sifike sithi kuye, ngena uhlaba, iinto zomhlaba zikhona, iinto zomhlaba zizawubetha, kodwa ubabalo lwakhe lukwanele. Azawufika umntu azinze kule Losaba athi, ngoko kokukhona sendiya kuqhayisa kamandi kakhulu, ngoba kaloku ndifikele ebantwini abanothando, ndifikele ebantwini abaphakamisanayo, ndifikele ebantwini abakwaziyo ubuhlobo, ndifikele ebantwini abakwaziyo ukuyonkqonkqoza ekhaya. Bathi kudala singaboni, asifuni mali, sifuna ukuva nje uba uphila njani. Babuye bathi sihambile saya uyolanda uthi uphila ngohlobo. Akafikanga athi umntu apha, ndihambile ndiye kuyolanda, ndifike elangeni ndizocela ii-donations. Ngamanye amaxesha siyahamba siye emntwini olambileyo, sifike simnike igrosari, ogqiba kwethu siphume sihambe. Uzayitya laa mntu laa grosari ahluthe, ahamba ayolala, alile umqamelo ube manzi, ngoba kaloku lile into yoba Thixo sendinikwa igrosari nje, kanti wena Thixo phi na? Umsebenzi wethu asiwenzi. Umsebenzi wethu umnye, ukunika ithemba umntu, ukuthatha umntu ezivalele phaa, simngcisa phakathi kwethu, kwenzela uba azondiva namhlanje xa ndithethayo ndisithi ubabalo lwakho lukwanele. Uzawundiva njani laa mntu umfida ngegrosari ehlele endlini, umazi uba laa mntu ungumwisile, futhi uneento ezithi waye-active kakhulu ke laa mntu ecaweni. Kodwa into oyimisa phambili, masimane sinika igrosari. Khawuthathe umntu umzise kule ndawo kuyo. Siyaphangela emsebenzini, kodwa emisebenzini siva kabuhlungu. Siva kabuhlungu Monday to Thursday. Friday siya kwaGilt, sifike sithi besive kabuhlungu, sicule sithandazele, ndilibale noba bendive kabuhlungu. Ndize apha ecaweni Sunday, afike umama athi ndicela nithandazise umntanam ova kanje nakanje emsebenzini, ndive nam uba ayindimi ndedwa. Xa ke thina simane siphuma siya kumwisile, simane simsela igrosari, sithi thina makathini naye, sibulala umntu kaThixo, kanti uThixo uthi mziseni apha kulo olu thando lwakho Thixo. Olo thando uThixo lwethu asinike lona masikwazi ukushara. Kudala kwakuhanjwa kuyothandazwa ezintabeni, kuhanjwe kuyothandazwa emanzini. Asinayo enye intaba ngaphandle kwale Losaba. Xa uzawuthwa emntwini masahambe siyothandaza entabeni, asikwazi ukuyonika intaba, zinintsi into ezenzekayo, kodwa ithi masahambe siye entabeni yase-Losaba. Uzawufika abanye oomama phaa abazuthandazela bona, kodwa baza kuthandazisa. Singamawisila simthandazele umntu, kodwa umntu siyamthandazisa. Simthandazisa umntu ephi? Simthandazisa umntu simazi efuna uthandazela ntoni? Ulambile ngoku, mhlawumbi akafuna ukuthandazela njalo laa mntu, mhlawumbi uThixo akamva kuyo, mhlawumbi uzawuthi ndicela ndimthandazise, ndiphinde ndibuyele kuKrestu ukuze ndikwazi ukufumana amandla okuphakama ndiyangelo phambili. Abanye abantu asuba abaphangeli kuba bengafumani umsebenzi, abaphangeli kuba bengenawo amandla okuphakama bayofuna umsebenzi. Yesu Kristu.